Jai! Bharat Mata ki! Jai! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! Tipra Motha yakarwi BJP o phainai rokno chwng khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakarwi BJP phainai rokno chwng khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Chwng borok o vote rinai! BJP o vote rinai! Chwng borok o vote rinai! BJP o vote rinai! Nogo nogo dorkar! BJP sorkar! Lama lama salaikha! BJP phaikha! ADC o dorkar! BJP sorkar! ADC o dorkar! BJP sorkar! Bharat Mata ki! Jai! Bwskang ADC chongmari no Indrajit Debbarma no kwbang mubai jiti de! Jiti de, jiti de! Bwskang ADC chongmari nirbachon no Indrajit Debbarma no kwbang vote bai jiti de! Jiti de, jiti de! Bharat Mata ki! Jai! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! BJP! Jindabad! Hambai. 13 Simna Tomakari ADC constituency o nok nok, kami kami, hachuk hachuk chepa thangwi samung tang chanai, it tokhrupnai, nok gandi mamui song tongnai, twk hui tongnai, nogo hamya klaijak, dal bidalni lukurokni halongrokno thangwi naitwi vote sankha. 13 Simna Tomakari o BJP ni batainai Indrajit Debbarma. Tini ama hai kheno ongkhorwi logi o BJP neta Mongol Debbarma, Binod Debbarma songno logi o twiwi bo kwrwng kwrwng kami o thangkha West Chanpur bisini booth number 13-24 Radha Krishna para o. Aro thangwi BJP no kha phurjagwi 14 nukhungni kwbangma voter borokno bana romphaikha, podo bubarni kha phurjakmani bisingtwi tai podo bubaro vote rwnani bagwi. Indrajit Debbarma. ঠিক আছে? ও, 100 বছর। Bata man tong na bole? Taklai ang sinno bwsao BJP ni wngwi. Bwsama bo kwtal. Kha lama, norokni twi ni osubida, current ni osubida, wngwi norokno, norokni kam khaina sujog ridi ano. Bujikha? Ang aswk ang kom soka. Tra gari sal kubro. Kwrak tamo. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Noni bagwi lama ni osubida se nukmani. Hwnkhe norok ano taklai bwsama bo kwtal kam khaina sujog rikhai twi lama current joto khai di mani. Tai bata rok bo maya khuna nang ni aro. Mayo. Ang bagwi no, ang noni bagwi kam khaina bagwi. Bata mamon semiya. 70 sing tongkha. Ei, chini aro 40 bosor se bata man tongkha. Kage, o babu tang khe tini. No bai malai jate ang chehera sini thung, ano bo sohojogita khai thung, no ashirbad khai thung, aboni porinam bo rinai. Hejamara se. Jodi riya, Hejamara bazar no nok. Bazar, thik ase. Je kono muhurte o poddo phulo vote dui, boro joy. Problem khe bini nok. Noro phaiya hwnkhe nwng bini nok problem. Yasek bai malainani hinkhe le gar reserve si nangmano, bo bai malainani hinkhe gar reserve nangmano. Bazar gana se. Bazar khalai thik ase. Bini nogo hamwi phaima. Abo tamo oro thap thakya na, thap thakya na. Lama bo haima norokno thik khaina bagwi. Thik ase? Current ekdom phaiya. Lama rok. Direct Hejamara bazar. Emne current phaina bole. Phaima khe phaio, hwnkhe takhe chini mati o dang ha short. Bor bong kha phairi si mali hwnkhe te jo buphang rok bai watwi phaiwi jam ting na ta. Abono nwng nongni para rogo nini bayap bondhu rokno nini boirok sana be. Taklai bisa. Kwrwi ang bo sai sai no. Ang le. O. Thik ase.